Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада идҵала қыҭацыԥхьаӡа иазоужьу миллион мааҭ аԥара ахархәара аҭатәуп. Ари азҵаара назлоу иалацәажәеит аминистрцәа реилазаараҿы. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи азалқәа ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа рыла аиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп. Аԥсны иааны иҟоу жәларбжьаратәи аекспедициа аспелеологцәа аекологиа аҳәынҭқарратә еилакаҿы ирыдыркылеит. Хықәкыс ирымоуп ҳтәылаҿы иҟоу аҳаԥқәа рыҭҵаара. Абылтәы азҵаара иалацәажәеит аԥыза-министр Владимир Делбеи аенергетика министр Баҭал Мышәбеи. Иазгәаҭатәуп ҳреспубликаҿы абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы иҟалаз агәаранқәа алогистикатә уадаҩрақәа ишрыдҳәалоу. Мышәба иҳәеит Аԥсны Ахадеи аиҳабыреи рыдҵала есҽны аҭагылазаашьа хылаԥшра шеиҭо. В последние дни обострилась у нас ситуация с наличием топлива в Республике Абхазия. Это по известным причинам вызвано логистическими проблемами. Что делается министерством, какие меры предпринимаются и какая ситуация на сегодняшний день? По вашему поручению, по поручению президента ежедневно ведётся мониторинг текущей ситуации на топливном рынке в Республике Абхазия. Сложились обстоятельства, которые немножко усложнили нам логистику тех объёмов, которые были законтрактованы полностью для обеспечения всех автозаправочных станций в нашей топливной отрасли. Вместе с тем можем доложить, что на текущий момент в Республику Абхазия уже отгружены объёмы порядка 1600 тонн 92-го бензина. Часть из них должна поступить в ближайшие дни на территорию Республики Абхазия, часть из них поступит в течение 7-10 дней. Это позволяет нам с уверенностью говорить о том, что ситуация по вашему содействию, по содействию президента, она потихонечку нормализуется. И, конечно, эти объёмы не позволяют нам полностью сегодня обеспечить нормальную и стабильную деятельность, но отгрузки топлива в Республике Абхазия продолжает осуществляться. Вы сказали о том, что некоторое количество, там, более 1000 тонн уже отгружено. Как по срокам? Вот говорите, там часть придёт совсем скоро, часть через 7-10 дней. Ну вот совсем скоро это какой объём? 350 тонн мы ожидаем в течение двух дней поступления на территорию Республики Абхазия. Это сегодня и завтра. И 600 тонн в течение семи дней и объём 840 тонн, подтверждение по отгрузкам, которое поступило сегодня утром, мы ожидаем в течение 10-15 дней. Также хотел бы добавить, что наиболее острая ситуация сейчас у нас с бензинами, с дизельным топливом ситуация нормализована. Сегодня-завтра опять возобновится отпуск дизельного топлива на тех заправочных станциях, на которых он был приостановлен. Всё возможное и правительство делает, и непосредственно уполномоченные органы, наши поставщики, наши коллеги из Российской Федерации. Очень рассчитываем, что ситуация поменяется. Вчера проводились несколько совещаний, в том числе под руководством президента. Сегодня уже мы видим о том, что отгрузка уже есть. Ищем различные способы для того, чтобы сократить дефицит топлива в стране. Мы должны объективно сказать, что не по зависящим от нас обстоятельствам текущая ситуация складывается. Все объёмы были оплачены, законтрактованы своевременно, но внешние обстоятельства, на которые мы повлиять не можем, они, конечно, очень сильно препятствуют тем запланированным отгрузкам, которые должны были осуществляться. Но, несмотря на это, в этих обстоятельствах и президент, и правительство и предпринимают все усилия для того, чтобы максимально быстро решать те изменяющиеся условия, в которых сегодня складывается ситуация. 2026-2030 шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аиқәшаҳаҭра Урыстәыла аратификациа азнауит. Адокумент инапы аҵаиҩит Владимир Путин. Иазгәаҭатәуп аиқәшаҳаҭра хықәкыс ишамоу Аԥсни Урыстәылеи русеицура аринахысгьы аҿиара, ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәра, ареспублика аинвестициақәа рыцҵара. Адокумент инақәыршәаны Урыстәылатәи афинанстә цхыраара азырхахоит аҵарадырра, аҿар рполитика, акультура, атуризм, иара убасгьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, апрокуратура, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура русзуҩцәа. Иара убасгьы атәылауаа хәшәыла реиқәыршәара азԥхьагәанаҭоит анапы зҵаҩу ашәҟәы. Аԥсны Ахада идҵала ақыҭацыԥхьаӡа иазоужьу миллион мааҭ аԥара ахархәара аҭатәуп. Уи азы ақыҭацыԥхьаӡа ахадацәа арзаҳалқәа рҩыроуп ахарџь ззыркуа азы. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба ақыҭанхамҩа аминистрра иаҵанакуа иеиуеиԥшым азҵаарақәа ирызкыз аилатәара мҩаԥигеит. Ақыҭанхамҩа апроектқәа рзы ақыҭауаа иаларҵаз арзаҳалқәа рыхәаԥшра, рыдкылара иазкын. Хәҭа-хәҭала ирзааҭгыланы еилдыргеит иарбан проектқәоу зыдкылара ахәҭоу. Акомиссиа алахәылацәа абжьыҭарала ирыдыркылон изыдгылатәу апроектқәа. Актәи азҵаара ҳахәаԥшуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра иаҵанакуа ақыҭақәа афинанстә цхыраара рыҭара. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада иқәҵарала ақыҭақәа зегьы, Аԥсны иҟоу ақыҭақәа зегьы миллион мааҭк ацхыраара, финанстә цхыраара роуеит. Иахысҳәаар исҭаху абри азҵаара, аамҭа такәы цахьеит, аха ақыҭақәа, қыҭак ада уажәыгьы арзаҳал ҳарымҭаӡац, қыҭак Абгархықә ақыҭоуп арзаҳал аазышьҭыз. Схы нарханы ақыҭақәа рахь, ақыҭақәа хадацәа рахь, араионқәа хадацәа рахь ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп, хәыҷык абри аус шәырццакырц, ақыҭақәа, нас, арзаҳалқәа ирыҩран иҟоу рформақәа ишышәықәгылоу убри зегьы ақыҭанхамҩатә министрраҿы аинформациа ыҟоуп, ақыҭақәа рҟынӡа инагоуп. Иаарласны абарҭ ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны, акомиссиа иҳақәдыршәарц убри аҩыза аҳәара ҟасҵоит. Уи анаҩс, аҩбатәи азҵаара. Иҳаҩсыз аилатәараҿы иахырԥоу апроектқәа реиҭа рыхәаԥшра иазкуп. Ахԥатәи азҵаара. Аԥсыӡтә ҭыԥқәа рыҿиара, насгьы аԥсыӡтә индустриа аҿиара рзы амаҭәарқәеи амаҭәахәқәеи раахәара азы атендер документациа ахәаԥшра иазкны азҵаара шьҭаҳхуеит. Аԥшьбатәи азҵаара, ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа аарыхреи арҿиареи рзы атехникатә шьаҭа аԥҵара иазкуп. Иара убыс ақыҭанхамҩатә министр иҳадыргалоит еиуеиԥшым арзаҳалқәа, ҳахәаԥшуеит, ахәшьарагьы аҳҭоит. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашко иааԥхьарала Москва дцаны дыҟоуп Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Асҭамыр Гәниа. Ашәахьаҽны еиԥылараны иҟоуп Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Андреи Плутницки иареи. Агәабзиарахьчара аминистр апресс-маҵзура излаанацҳауала, Асҭамыр Гәниа Урыстәыла амедицинатә усбарҭа дуқәа дырҭааны русушьа дахәаԥшуеит. Иара убасгьы иазԥхьагәаҭоуп аиқәшәарақәа. Уахь иалоуп Урыстәыла аминистр Михаил Мурашкои иареи реиԥылара. Аԥсни Урыстәылеи русеицура аҿиара азҵаарақәа ирылацәажәеит ареспублика адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыци жәлар рдипломатиатә центр адиректор хада, аҳәынҭқарратә дума адепутат Дмитри Савельеви. Ирзааҭгылеит агуманитартә еимадарақәа рырҭбаара апроект ҿыцқәа. Аԥсны иааны иҟоуп Мексикеи Сербиеи атәылақәа рҟынтәи аспелеологцәа. Аԥсны аекологиа аҳәынҭқарратә еилакаҟны ирԥылеит. Дара арахь раара хықәкыс иамоуп Аԥсны иҟоу аҳаԥқәа рыҭҵаара. Аиԥылара иалахәын Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар, Аԥсны аҳәынҭқарратә екологиа аилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка, Аԥснытәи аспелеологцәа ҿарацәа. Аԥсны беиоуп еиуеиԥшым аԥсабара зқьышықәсала иарҿиаз аҳаԥқәа рыла, дара рахьтә иҟоуп иҭҵаау реиԥш иҭҵаамгьы. Иахьа ҳтәыла иаҭааны иҟоуп Мексикантәи аспелеологцәа, даҽакала иуҳәозар, аҳаԥаҭҵааҩцәа. Дара рахь ааԥхьара риҭеит Аԥснытәи аспелеолог Самохин Геннади. Геннади Виктор-иԥа еицырдоу аспелеолог иоуп, адунеи еицырдыруа, аха абри Арбаик аҳаԥы иҟоу аҿы арекорд иара иоуп иаанызкылаз, 2214 метра дылбаахьеит убра. Мексика рҟынтәи ҩыџьа Сербиантәи иааит абра, зегьы ргәы иҭоуп убри аҳаԥы еиҭах иҭаланы, атехника рыдгаланы, амониторқәа рыдгаланы, иҟоу-иану убра иҟало шықәсык ала еизыргарц аинформациа. Аԥсны аекологиа аинститути аспелеологцәеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Аԥсны дара раԥхьаӡа акәны иааит, гәахәара дула ирыдкыланы русура анагӡара иазыхиоуп. Ааԥхьара ахьрырҭаз иҭабуп ахырҳәаауеит. Для нас это абсолютно по-новому, всё совсем совершенно другое. Это отличается от того, что обычно мы видим в Сербии. В Сербии есть пещеры со льдом, но нигде в другом мире невозможно представить пещеры такие, как здесь. Организация экспедиции подобного уровня тоже что-то новое для них. Даже не оказавшись ещё в пещере, мы видим и чувствуем, что атмосфера в команде очень хорошая, что все дружны друг с другом, и это очень вдохновляет на продолжительную работу, и они надеются, что они сделают нечто важное в этой экспедиции. Аҳаԥқәа рыҭҵааҩцәа ргәыԥ 10-ҩык рыла ишьақәгылоуп, аҩныҵҟа иҭалоит хәҩык, егьырҭ рыцхырааҩцәа роуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟынтәи ахаҭарнакцәа ахылаԥшра рырҭоит, амашәыр ҟамларазын. Аинтерес змоу аҳаԥы акруп ирыхьырц сгәы ыҟоуп, избанзар адунеи зегь раҵкыс иҵаулоу аҳаԥоуп. Иара Гагра араион, Арабика ҳәа иашьҭоуп, аха Арбаик аҭыԥаҿ. Аҳаԥы аҭҵаара иабанӡахәарҭоу ҳәа ануҳәар, ари ԥыхьа иҟаз-ианыз, аԥсабара иаҵанакуа аҭҵаарақәа, аинформациа унаҭоит, ҳаԥхьаҟа иҟалогьы ҟалап иунаҭар аинформациа, убри зегьы аҭҵаара аҭахуп, аҳаԥы иҭало џьоукы гәымшәара рымазароуп, ус аламала аӡәы са исҭаххеит ҳәа дызҭалаӡом, избанзар игәы бзиазароуп, хәыҷык ипсихика, иԥсихологиа ишьақәгыланы иҟазароуп, уи зегьы ирылшаӡом, аинформациа ду ҭоуп аҳаԥқәа рҿы. Убри зегьы еизганы, иҭҵааны, аинтерес ду амоуп. Адунеи аҿы еицырдыруа, зегь реиҳа иҵаулоу ҳәа иԥхьаӡо Гагратәи аҳаԥы иахьатәи аамҭазын ауаҩы дахьынӡанеихьоу аҭыԥ ахысра, иара убас аҳаԥы аҭҵаара хықәкыс измоу аекспедициатә мшқәа ирылагӡаны ицо аусурақәа ирылахәхоит иара убас аԥсуа спелеологцәагьы. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаа рацәа ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы абџьар аныҟәгара ахылаԥшразы ареидқәа ирылагеит ҩаԥхьа. Азинхьчаҩцәа акаҳуажәырҭақәеи ақьафурҭақәеи рҿы апрофилактикатә усқәа мҩаԥыргоит. Арыжәтә ыжәны ма арҩашьыгатә маҭәашьарқәа зыдкыланы иҟоу абџьар змоу атәылауаа аадырԥшуеит. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥгахоит, иҳәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәларратә шәарҭара аусбарҭа аиҳабы Лоу Инал-иԥа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи актәи аихагылаҿы акультура арккаратә ҭыԥ хаҭала аинтерактивтә музеи аиҿкааразы аргыларатә усурақәа ирҿуп. Аусурақәа мҩаԥысуеит жәларбжьаратәи апроект «Афырхаҵа имҩа» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иара анагӡара мҩаԥысуеит Урыстәыла акультуратә аԥшьгамҭақәа рзы аҳәынҭқарра ахада ифонд абзоурала. Амузеи аҿы иаарԥшхоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду инаркны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟынӡа. Еиҿкаахоит иҿыцу, ҳаамҭа иақәшәо аинтерактивтә панельқәа рыла. Урҭ реиқәыршәараҿы адгылара ҟарҵоит Нижни Новгород аҟынтәи аспециалистцәа. Амузеи актәи аихагыла аартра азгәаҭоуп цәыббрамза, ҳиааира амш аҽны. Аусурақәа рымҩаԥысшьа ибаразы амузеи даҭааит Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба. Иара иҳәеит, амузеи ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа рыла аиҿкаара азҵаара шышьҭыхыз Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои ҵыԥх амузеи ианаҭааз аамҭазы. Фмаҭәарк рыла 24 нызқь рҵага шәҟәы Аԥсныҟа иаагоуп. Уи алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи рҵара министррақәа рус еицура иабзоураны. Цәыббрак азы ҳтәыла ашколқәа зегьы ирызшахоит Урыстәыла иҭыжьыз ашәҟәқәа. Макьана ари раԥхьатәи етапуп. Ҩаԥхьа иаараны иҟоуп ареспублика ашколқәа зегьы рҵага шәҟәыла реиқәыршәаразы ҳтәылаҿы иҭрыжьуагьы уахь иналаҵаны, иаҭахуп 400 нызқь инарзынаԥшуа. Аҵара министр Хана Гәынԥҳа дырԥылеит Аԥсныҟа ашәҟәқәа аазгаз афонд «Сара сҭоурых» ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа аҵара министр Хана Гәынԥҳа асасцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит ҳтәыла ашколқәа рзы иҟарҵо ацхыраара азы. Иааркьаҿны еиҭалҳәеит иахьатәи аамҭазы рфонд ацхыраарала ашколқәа рҿы имҩаԥго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ртәы. Илҳәеит аурыс бызшәеи алитературеи рклассқәа ҿыц еиҭашьақәыргыланы ианаартха ашьҭахь афизика ауадагьы аиҿкаара рхахьы ишыргаз школқәак рҿы. Жәаҳәарада, уи цхыраагӡоуп ҳәа азгәалҭеит аминистр. Лара илҳәеит, иахьа ақалақь школқәак рҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи ркласс аминистрра аиҿкаара ишаҿу. «Сара сҭоурых» афонд аиҳабы Анастасиа Калугина илҳәеит, иахьа иааргаз арҵагатә шәҟәқәа Урыстәыла иҭыжьыз аԥсуа программа иазааигәаны ишыҟоу, макьана иааҳгаз ахәҭак ауп, етап-етапла иахьынӡалшо иаанхазгьы ааҳгоит, лҳәеит лара. Готовятся, и надеемся, что часть из них откроется 1 сентября. Это продолжение проекта, поддержанный вами и министром Российской Федерации Сергеем Сергеевичем Кравцовым. Мы с вами презентовали их в марте, прошлогодние классы русского языка. Сейчас это классы физики, которые будут полностью оборудованы всеми современными лабораторными установками, учебниками. И также хочу отметить, что буквально на днях, 7 августа, стартует наша смена в Колдохваре, лагерь «Мост дружбы», который соберет 150 абхазских школьников. Тоже наша совместная работа. Нижайшая вам благодарность за то, что вы нас поддерживаете. Анаҩс аҵара министр Хана Гәынԥҳа даҭаан илбеит арҵага шәҟәқәа ахьышьҭаз. Лара илҳәеит, иахьазы арҭ ашәҟәқәа ашколқәа рҿы иҟоу азымхара азҵаара шыхнамҩо. 2022 шықәса раахыс аҵара аминистрра ҳтәыла ашколқәа зегьы шәҟәыла реиқәыршәаразы аусура иаҿуп, аԥхьаҟагьы иацаҳҵоит, лҳәеит аминистр. 200 нызқь иреиҳаны арҵага шәҟәқәа абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иаагоуп. Аха ари ацифра ҳара иахьа иаҳҭаху арҵага шәҟәқәа рхыԥхьаӡара зегь хнаҩаӡом. Иахьатәи амш азы ҳашкол программа иаҵанакуа амаҭәарқәеи хыԥхьаӡарала ҳашкол хәыҷқәа рҿы аҵара зҵоу ахәыҷқәа еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 400 нызқь рҟынӡа ашәҟәқәа ҳҭахуп. Ари Аԥсны иҭрыжьу ашәҟәқәеи Урыстәыла иҭрыжьу ашәҟәқәеи зегьы еидкыланы. Абраҵәҟьа инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп аҭаацәа рзгьы, абри хәҭак иааҳгаз 24 нызқь инареиҳаны, ҳара иахьа иаҳҭаху арҵага шәҟәқәа зегьы хнаҩаӡом. Иаанхоит рҵага шәҟәқәак, аҳәынҭқарра иахьа иамаӡам уаҩыза аҭагылазаашьа ихнаҩартә еиԥш, аха ари иаҵанакӡом, ари азҵаара хиоуп, ҳара ари азҵаара есышықәса, есышықәса иацҵо абри иҳагу зегьы ихаҳарҭәаауеит. Хана Гәынԥҳа иазгәалҭеит, иахьа ҳтәылахь иааго ашәҟәқәа зегьы арҵаҩцәа ишьақәдыргылаз асиа ала шакәу, дара зегьы ахархәара азухоит ашколқәа рҿы ҳәа азгәалҭеит аминистр. Абраҟа иҳәатәуп, ашәҟәқәа иҷыдоу ахылаԥшра шрыҭатәу, иҟалалоит убас еиԥш ашәҟәқәа аҵаҩцәа иандырӡуа, мамзаргьы ианԥыржәо. Аамҭақәак раԥхьа ашколтә фондқәа, абиблиотекатә фондқәа ирыҭаз ашәҟәқәагьы рхаҭабзиара, иахьатәи рхаҭабзиара азы ҳгәы наӡаӡам. Арҭ ашәҟәқәа ҿыцны ахәыҷқәа рнапаҿы ироуеит, иаҭаху ахылаԥшра амаӡам, ирнасла ибжьысуеит ашәҟәқәа. Ус ибжьысыртә ахаҭабзиара ыҟаӡам иара, аха араҵәҟьа алеишәа ахьыҟамыз аҟнытәи ашәҟәқәа ирлассы ибжьысыз рацәахеит. Насгьы абри сынтәатәи аҵарашықәс иалагӡан ақалақь школқәа рҿы агәаҭарақәа ҳаман, абиблиотекатә фондқәа рҿы ирыдыркылаз ашәҟәқәеи иахьатәи амш азы ирымоу реиҿырԥшраҿы. Араҟагьы иааԥшит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа. Ахәыҷқәа рҟынтә иӡыз ашәҟәқәа рацәахеит. Џьара-џьара уамашәа иубартә еиԥш ашәҟәқәа абиблиотекахь ихнымҳәыз рацәахеит. Убри аҟнытәи абри аҭагылазаашьа зхы иархәаны, аҭаҳцәа, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа рахь схы рханы исҳәар сҭахуп, арҵага шәҟәы ари адыррахь уназго маругоуп, убри азыҳәаны пату ақәҵа. Аԥсны ашколқәа зегьы арҭ ашәҟәқәа рызшара иалагоит ҳазҭоу амчыбжь нҵәаанӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аадыртижьҭеи 12 қалақь инарзынаԥшуа ареисқәа бжьоуп. Урҭ рахьынтә фба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа ибжьаз амаршрутқәа роуп. Уи шьақәзырӷәӷәо аихшанҵа ԥшаан, абри атәы аанацҳауеит Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза асаит. Уаҟа ҿыц иԥшаау аихшанҵаҿы иарбоуп Москва, Ленинград, Минводы, Уфа, Горки, Свердловск ақалақьқәа. Иахьа дара Нижни Новгороди Екатеринбурги ҳәа изышьҭоу. Гал араион Хьацҳа ақыҭан иажәхьоу афымцатә цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инеит. Дара ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо ацәаҳәала ирыԥсахит, аиха бетонтә ԥшьаҟа ҿыцқәа ықәдыргылеит. Ас еиԥш имҩаԥысуа аусурақәа ирыбзоураны атехникатәи, акоммерциатәи афымца лашара абонентцәа ирцәымӡуа аҟаҵара аусқәа ирзырхоуп. Тҟәарчал ақалақь агәаны апарк аиҿкааратә усурақәа ирыцҵоуп. Апроект Аԥсны Ахада иазыҟаиҵаз ахарџь ала еиҿкаауп. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчал ақалақь амш азы Бадра Гәынба 5 миллионк ҳамҭас ишриҭаз. Арҭ аԥарақәа Тҟәарчал араион ахада раӡбамҭала ауааԥсыра рыԥсы ахьыршьаша азонақәа реиҿкаарахь ирышьҭит. Тҟәарчал араион ахада Герман Каҷараа аусурақәа рцашьа дырҭааны игәеиҭеит, адҵа ҟаиҵеит аҿҳәара инақәыршәаны ихыркәшазарц. Тҟәарчал амш цәгьақәа раан аӡырыжәтә хәашьхоит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала Герман Каҷараа ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны, иаарласӡаны Тҟәарчалтәи аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара нап аркхоит. Герман Каҷарааи акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниеи аҭыԥ иахәаԥшит, имҩаԥгатәу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азгәарҭеит. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, нанҳәа 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа алеира алшоит, идыдуеит. Ҽынла 26-31 градус, уахынла 30-35. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.